Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Idha syamsu kuwirat. No iti init ket makalubanto iti sipnget. Wa idhan nujumu kadarat. Ken no dagiti bitbitwen ket agtitinag nga agwawara. Wa idhal jibalu suyirat. Ken no dagiti bambantay ket maikatto. Wa idhal isharu attilat. Ken no dagiti buntis nga kamelyo ket baybay andanto. Wa idhal wuhushu hushirat. Ken no dagiti naatap nga animal ket pagtitipunan danto. Wa idhal biharu sujjirat. Ken no dagiti baybay ket punwen danto iti apoy. Wa idhan nufusu zuwijat. Ken no dagiti kararwa ket iparis danto iti bagbagida. Wa idhal maw'udatu su'ilat. Ken nun to jay ubing nga babae nga engkali nga si bibiyag ket damagen danto. Bi ayyi dhanbin qutilat. No inya iti basol na nga pinatay da isu. Wa idha as-suhufu nushirat. Ken no dagiti sursurat iti araramid ket ilatag danto nga silulukat. Wa idha as-samaa'u kushitat. Ken no iti langit ket ikaten danto manipod iti pannakapwesto na. Wa idhal jahimu su'irat. Ken no ti apoy ti impyerno ket apoyan danto nga si uulpit nga agilgiyab. Wa idhal jannatu uzlifat. Ken no maiya si dagto iti paraiso. Alimat nafsum ma ahdarat. Iti tunggal kararwa ket maamuan nanto no inya iti inyawit na nga araramid. Fala uqsimu bil khunnas. Isu nga agsapataak kadagiti bitbitwen nga aggungunay. Al jawaril kunnas. Dagiti napardas ti paggunayda ken panaglemeng da. Wal layli idha as'as. Ken iti rabii no masideg nga rumabii. Was subhi idha tanaffas. Ken iti parbangon no lumawag. Innahu laqawlu rasulin karim. Pudno iti Quran ket sarita nga impakam mo iti nadayag a mensahero. Dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin. Nga addaan isu iti pigsa ken nangato nga rangko kini Allah iti apo iti trono. Muta'in thumma amin. Itultulnog ijay langit ken mapagtalkan. Wa ma sahibukum bimajnun. Ken iti kadwayo ket saan nga agbagtit. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ken nakita na ni Jibril nga naggapu ijay nalawag nga daya. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidanin. Ken ni Muhammad ket saan na nga iduldulin iti bambanag nga saan nga makitkita. Wa ma huwa biqawli syaitanir rajim. Ken iti Quran ket saan nga sarsarita iti demonyo nga inlaksid ijay langit. Fa ayna tadhhabun. Kalpasan na ket adinno pay iti papananyo. In huwa illa dhikrun lil alamin. Iti Quran ket may salaeng nga mangipalagip para kadagiti amin nga lubong. Liman syaa'a minkum ay yastaqim. Para kanya na nga mapanunutan ng alaan iti umiso adalan. Wa ma tasyauna illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ken saan nyo kabailan nga may panunot, malaksid no ipanunot ni Allah iti apo ti amin nga lubong.